estou a ser. Depois é que vê-se que é um deles, mas depois é que se vê lá. It's Kevin Hall calling the tactics on Artemis. 51, 50, 49. The start. 5, 4, 3, 2, 1. Go. All clear. Great start by Energy. Louis Perron got the start. A clear start. They're all behind the line when the starting signal went.